Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, apni khan karne news ekta bishi important ani dia ase aro manu ami khan laga manu state laga ekjon ke kali rati la hadsa junto ami khan tai ke phone te kotha kura time te tai para updates dia toh ami khan ke tai koise 11 aro 12 la majo te incident hua la ase aro Holland petrol pump junto Purana Bazar la area te ase, ifale hua la ase. Tai kali rati gari, tai pickup gari junto Dimapur toh ko Manipur jai kene army khan la saman supply kuri tai rati te ahi kene itu Bolero etia khara thaka toh itu area te ahi kene tai rest kuri thakishe hoishe gari rukai kene. To itu majo te kunba unknown khan ahi kene suddenly taila gari te ghusi jaishe, ghusi kene koa nishina tai ke gari para bi namai dishe. To itu kinka ki hoishe aro tai ke bishi important kotha to ami khan ke information dia hisab te tahan la hat te duijon manu thakishe, to gun bi dhuri kene thakishe, pistol dhuri kene thakishe. To itu la opor te victim bi yate ase, tai ke ami khan kotha kuribo aro janibole koshish kuribo kinka ki hoishe. Etia ami khan lote kali rati la incident victim jun lote khali gun point te gun rakhi ne dhuri ne aha manu khan pra phone aro tai la poisa wallet te thaka la chini jala tai ami khan lote victim etia ase. Tai ke hudibo aro tai lote kinka ki hoishe tai pra hi janibole koshish kuribo. Kali rati te dada apni laga ami khan khobor pa tu kinka hua laga ase aro kiman baji nishina te hua la ase? Oi, kali rati yate apni khan aro bishi thanks. Kali rati yate moi aro Imphal te berai thake. To ahate yate rukhi thaka time te duijon manu scooty para ahishe, enia hoina taikhan pistol bi bukhi thakishe. Etu jira poisa bi loi loishe, pocket check kuri na wallet para poisa loi na polai jai scooty para. Mane apni la gari te bohi thakishe koishe, to taikhan kinka kinka ghuri na ahishe, kinka kinka ghurishe aro wallet para ki ki kotha kurishe taikhan? Ahishe enia hoina apuni kote thake, Pathammuri thake koishe. To enia hoina ki manu ase, Ao manu ase, enia koishe to enia hoina pocket namibi koishe, namishe, etu koishe pocket to check kurishe, purse pa to poisa ulaishe, enia hoina jai jaishe. Pistol, oi, hoile taikhan la hat te hatiyar thakishe. Pistol thakishe? Oi, pistol thakishe. To apni la wallet te poisa bi kiman taikhan loi jaishe to? Poisa to 2500. 2500 thakishe, aro apni la phone, cell phone? Oi, oi, phone bi loi na jaishe, oi. Dhamki zamki bi dishe na kinka? Dhamki to iman tu kiba kura nai, hoile bi etu hi loi na jai jaishe aro. Apni hisab te tai jana manu na ene unknown manu hi thakishe? Nai, nai, najane etu to. Scooty para thakishe, etu scooty la number bi najane. Sa nai apni? Nai, nai, sa nai, sa nai. Apni bahar te ne berai thaka na gari loi ne apni to Imphal jai koishe, Dimapur Imphal na? To gari bitor te bohi thakishe na, 11:30, 12 la majo la incident ase. To apni saman loi kene bohi thakishe na, ene jabole thaka time la hai kiba kura la ase ta? Nai, nai, moikhan khali kurina aha la ase moi to. Khali kurina ena dukh pa para yate olop boha laga ase. Etu time te enika ahi jaishe. Chini loi jaishe. Acha. Thik ase, gun bi thakishe koishe apni? Okay. Duijon manu ase. Duijon manu. Oi, Sema manu ase, taikhan kotha kura toh. Kotha ta kuri thakishe taikhan? Oi, taikhan duijon kotha kura Sema ase. Thik ase. Koa nishina viewers, etia ami khan victim ke hudishe aro bishi kotha bi nakuribo. Aro ami khan janibole mon thaka toh, aro apni khan ke bi etia jani kene janai ase that tai lodi tu hadsa hua tu tai rati 11 aro 12 la majo te Dimapur to Imphal tai tala gari bhara mare, tai bhara mane saman khan loi jala, commercial laga goods khan. To etu aro army laga supply khan loi jala gari ekta ase tala. To tai Imphal para wapas aha piche te olop dukh pai kene etu Holland petrol pump laga thik ete tahan rukishe koishe, tai ruki thaka time te achanak para kunba scooty para unknown duita miscreant ahishe, ahi kene tai la gari te ghusishe koishe. Bohi thaka time te ghusi kene first to phone bi loishe koishe, loa piche te tai ke gari para namai kene pocket khan bi check kurishe, pocket te wallet para, wallet te khali 2500 thakishe koishe, tai para koa, aru etu poisa bi loi kene wallet bi bitor te phelai kene tahan aro scooty para wapas jaishe. To scooty la number bi sabo koile tai para koa to scooty number bi sa nai, aro sob para dangor kotha pistol dhuri kene thaishe, pistol dhuri kene thaka karne tai bi bhoi para eku kuribo para nai, aro etu khan ahine thaka khan bi tahan enka chinga ching kuri kene tai laga phone aro poisa loi kene jai dishe. Kotha yate phone laga aro poisa la nohoi, but manu chokra duita ami khan identify kura toh nijor state la Naga manu hi ase. To koa nishina tahan para ahi kene gun dhuri kene thaka toh enka chinga chingi kuri ase toh kote bi alag jaga te bi kuribole paribo, nahile age te bi kurishe bola, nahile bi age aha din te bi kunba lote enka same hoi jale aro kunba para laga lagi nohole bi confront kora time te toh guli bi mari dibo pare laga ekta ase. Aro ekto dangor ekta kotha ase that public Dimapur te eneka thaka toh ajikali kun manu ase that gun khan bi loi kene berai ase aro gun point te aro gun laga threat dikhai kene poisa khan chinga chingi, mobile phone khan chinga chingi kuri kene jai ase. To bishi kotha na kuribo aro etia victim bi tai age te bari kene tai la kinka ki kuribo ase to time to time update apni lote ani di thakibo. Enka news update sai dibole Nagaland TV, moi reporter Musharraf Ali with my video journalist Kaki Bisu. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.